Kardom, labangso videos Karbi arat atum langpek nangji. Lapen ke like, comment aveve nang. Share abang ke share vek nangji don marli atum. Lake nanglitum aphan neli isi kenangsot alam nangkapachiniji pu. Non election apor ahut, komane abangphu bangphi atum hem kachedamji doma, akhai lo sai kachongdat pen. Do pulote nangtum chere pitu lapen general along dunri, nangtum isi along ticket en pamele duntu, don marli atum. Kopi apot ma pulote lahelo. Non hejong nini thom aphrang itum Assam pen mate Karbi Anglong adung helo itum Borbir pu do. Laso arong pen inut arisomar mate inut Garo arisomar sai nangkachongdat kevang Chennai along. Bon pusitame alangli kopai kelangno ajok bathroom along alangliphan apran endetlo. Konatsi apran ke-en ma pulote lake Bihar nangle pu dokdok alongsi Bihari asomar alongsi apran endet pusi kachini ponlo. Sitame alanglitum isi akemang do, nanglitum chinilo. Ilitum non malom Karbi Anglong along pusitame alanglitum aphan nang methang methang adim chedam noi pu toilo lapen ke Meghalaya along pusitame itum theklonglo methang adim chedamji aphan hur chudu sangse theklonglo. Lahai pa alanglitum itum aphan nang target do. Lapen ke tribal atum mate inglong aso atum aphan alangtum ma lapen ke tribal atum aphan mate inglong aso atum aphan alangtum nangpangthek do. Lasi nanglitum jongsi election aphan hem chedamji pute ticket confirm pame nangji lapen isi along le ticket entu. Lapen ke nangli nungvet damri, nangli nungvet dori. Nanglitum bang along ma ticket ke-en, bang along ma damrapet amonit dorapet, thakrapet tu lapen bathroom kedam punoi nanglitum damrapet dorapet tu. Lake nanglitum aphan neli isi nangpachinilo, lake kenangsot nanglitum kelang ni labangso video. Phere meme, apran ke-en anta jining duk meme, jinso meme theklok anta. Aphu inglong abang along, aphu along vanpet, direct si vanpet si train ali along bitekang kok. Konat adim si kevan ma pute lake la Bihar along nangle pu dokdok along si kevan. Lasi nangtum chinilo, ladak dak adim along si lason keklem along si komat atum lo pute lake ano kaprek atum me avelo, nanglitum sitame chinilo lake. Lasi don marli atum, ilitum non hem kachedamji apor ahut dam pame, do pame tu. Lapen nanglitum gari arlo punoi, train arlo punoi, do pame, thak pame tu. I group vet dorapet tu, bang ano ma nangtum kevang ni, mate kedam, nanglitum dorapet, thakrapet tu, chekakri, along kaprek kaprek, adoba kaprek kaprek, nanglitum dori. Nanglitum bangpho bangthrok vang pulote, doba isi along longpet pe sitame, doba hini ennoi, adung aher adoba le nanglitum ticket ennoi. Lapen bathroom damji, ajan noi kecho ahormu nang dam pusitame nanglitum inutvet damri, banghini bangkethom nangtum damrapet tu. Athe din kai henopik. Neli pusitame jo non hem chedamji apor lapuson alam along lok me di kedam abang phere hik asonsi dokoklo. Lapen neli hem ason sitame neli ta toi hai herem asonsi dokoklo. A ticket ke-en bangpi na ticket enlo bonsitame lapuson alam arjulong lok, a video sitame theklonglo, photo sitame theklonglo bonsitame labangso video si photo ketheklong pen neli farting phak asonsi theklong. Jinso meme, pen phere ta meme. Don marli atum. Lasi nanglitum vangji. Vote nangkejok aphan mate ehem chevangji pute vang pame tu, arleng ke-ong nanglitum bangkethom bangphli bangpho ne vangtu, inutvet vangri. Lapen inutvet jongsi vang pu nanglitum isi along le vangtu. Isi along kali pute nanglitum vang nangne don marli atum. Phere meme ong, adin akai henopik hangjang non malom. Alanglitum ilitum aphan nang target lapen ke ilitum aphan nanglangjip alanglitum. Nanglang, nang, alanglitum ilitum aphan nangpangthek pame, lapen nang target pame alanglitum. Itum tribal atum aphan. Chini damnoi lasi, labangso videos neliphan like ta nangne, comment ta nangne, nanglitum share abang share tu. Konatsi akahai lo kam achongdat atum hem kevangji atum doma. Hadak pachele rok an labangso video abang share tu. Non hejong nang laso ghotona neli nithom vetlang. Neli ticket en-e ako le labangso ghotona theklong ho neli ticket masi en-e. E-ok epran kachinghon duk mati di madu atum pusitame. Lasi chere chot tu. Kadokave atum si dome thakme, kardom.